Witajcie wszyscy. Bardzo się cieszę, że zaś się widzimy. W ten wakacyjny, taki w ten letni czas, no toż jo, jako że wam obiecała zaś wam, byda go dała jaki widz. No a ten widz to leci tak. Godają se Antek ze Franckiem i ten Francek godo do tego Antka, ty powiedz mi, jako tyż ta twoja baba je. A ten mu godo, no ona je blank podano na Matka Bosko. Ło, a to po jakiemu tak? No, bo jako tak w to Nania zajrzy, to zaroski ryczy, ło Matko Bosko. No, toż taki widz. I co? I no tak prędko wam powiem, co takiego psychologicznego w tym widzu je. Tu to będziemy gadali o tym, co to jest takiego dysonans poznawczy, ale ja wam nie będę tego teraz tłumaczyć i no wam powiem, że takie coś tam jest i ten se tak zrobił, co by se to, jako to psychologowie go dają, zredukować ten dysonans. A co to takiego ten dysonans, to zaś wam będę go dała w innym filmie, bo to jest fest ważna rzecz. No patrzcie, jak ten se pomyślał o tej babie, to on doprawdy wie, nie? Że jako te ludzie na nią patrzą i go dają o Matko Bosko, to one se doprawdy nie myślą, że ona je podano na Matko Bosko, nie? Blank inaczej se myślą. No, ale to je hop, nie? I on chce mieć fajną baba, nie? No tuż dwie rzeczy są. On chce mieć fajną baba, ale ona, no tak doprawdy nie jest zbyt fajno, nie? No tak se myślimy, jak te ludzie tak godają, jak na nią patrzą, nie? No toż co on robi? On se to tak poradził wytłumaczyć, że te ludzie doprawdy godają oni, że ona je podobno podano na Matkę Bosko. No i skiż tego je piękno, nie? No toż, wiecie, tak oto działo, a jeszcze wam kiedy indziej powiem więcej o tym dysonansie, bo to jest fest fajna rzecz, fest ważna rzecz, ale te roski to tela ino, że wam chciała o tym widzu powiedzieć. I zaś, jako byda miała jaki fajny widz, to wam zaś byda go dała, a te roski to się czymcie, miejcie się fajnie, pyrsk.